Kokborok short film Khlai Bukuk Hamari de Burma Kubon Bosong ni Borok bai selfie na wei obahino status haikaba Facebook rogo link khlajak post khlajak manma bai joto hayungni borok joto lukorok no belai khino amang chimang chajak bai kya obo soida Kubon Bosong ni Borok bai obahake bo buja khana haikaba selfie na khana prothoni busai biango thangka tam bagi kaglai kya bukuk Hamari de Burma abo tabuk sumung ajak joto lukurok no belai khina amang chimang chajak khorokcha short film khlainai mung kotor haikaba sinijak lukurok bai belai khino kaham ke sinijagi tongoni bisingo obahake hamya post khlaijak bebak no Kubon Bosong ni Borok bai khe selfie najak nukma bai joto public rok no belai khino amang chimang chajak bai kha o gothna soida ingkhana obahake selfie na wei bini tabuk second chila engnani nangkhana first ni chila khe tabuk kakjak ni khanao obo kubuida ke tabuk mangkling ni bisingtei obahino bukuk Hamari no salai tonglakya kuno nukjagi kok saya report ni bisingtei